Azul fell-awen, nuɣal-d alamma d annar n tira, n tira, mačči s tsekla, tira n tsertit, ma nezmer ad tt-nsemmi akkaki, ayen icudden tsertit, d yiwen n uqbayli yettidiren di Fransa, si 2013, yedder yakk tilufa i tedder tmurt taqbaylit, seg wasmi yella d ilemẓi, yessufeɣ-d ussan-agi adlis-is wis semmus, wis xemsa. Rebɛa idlisen imezwura cudden ar tmedyezt, maca tikkelt tamezwarut ay yaru ayen imu neqqar s tefransist un essai, ki tettwalim akkaki, Révolution confisquée, focus sur le mal algérien, traumatisme kabyle et les voies de sortie. Isem-is akka i t-tettwalim, Ḥbib Arab, d netta ay yellan d inebgi-inu n wass-agi, ma iniɣ azul fell-ak a Arab. Azul fell-ak a Racid, azul. Azul i yimsefliden, i wid d-yettwalin, azul akk fell-awen. Arab, mi walaɣ kan aberraḥ n udlis-agi-inek, nniɣ-as wagi d ulaqrar ad yili d inebgi-nneɣ, i wakken ad nefhem s yis-k, 40 iseggasen akka i t-id-tessamneḍ di la préface, di tazwart-inek n tirmit, l'expérience, tamuɣli-k ɣef wayen i tettidir akka, mačči kan tamurt n Yiqbayliyen, maca ama d Lezzayer, ama d Tefriqt Ugafa, d acu i d-tessamneḍ di la préface-inek. Aseqsi-w amezwaru, bac ad k-issinen wigad akka d-yettwalin, ẓriɣ tluleḍ seg wass n 72 deg At Cebla, At Wasif, wi yufan ad d-tiniḍ ugar fell-ak, ma ulac aɣilif. Tazwara s lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ɣer dagi ɣur-k, u s lferḥ d ameqqran imi ssawḍeɣ u uriɣ-d akka d-uriɣ. Ɣef useqsi-inek, ma yella ilaq ad d-yini bnadem lḥaǧa, bon, nekk kkreɣ-d di Larebɛa n At Wasif, d'origine, am akka d-tenniḍ, d acebli n Tizi Mellal. Ɛaceɣ di tmurt armi d 2013. Ma sinna aql-i di Fransa. Di tmurt, nɛac-d am wakken d-ɛacen akk wiyaḍ timsal. Nedda-d yid-sent, nimɣur-d yid-sent. Yewwi-d lḥal yiwwas nruḥ-d ar dagi, nwala-tent s wudem nniḍen, s lembaɛid, u annect-agi akk i nejmeɛ-d, yewweḍ-d wass deg-i, voilà, yura-d. Voilà. Donc, mi tḍalleḍ kan 40 iseggasen d asawen, am yilmeẓyen akk iqbayliyen, iruḥ-asen usirem di tmurt, de plus en plus, tuddar atan xellunt, keččini teṭṭfeḍ lqecc-ik am nitni yakk. D acku d acu akka ahat ay yilin, d acu akka i d-teḥkiḍ di tektabt-agi-inek, d asirem iruḥ, iruḥ usirem, iruḥ ama i Yiqbayliyen, ama i Yizzayriyen, ama u l'Afrique du Nord, ur tufi ara iman-is, acku annect-agi akk icudd ar tmagit, à l'identité, d annect-agi i d-tessamneḍ deg udlis-agi-inek akken iwata. Uqbel ad nruḥ s telqayt, idlisen i turiḍ en tant qu'auteur imezwura, cudden ar tmedyazt, akka kan ḥku taḥawact kan tamecṭuḥt, ɣef wacu d-tewwiḍ idlisen imezwura-inek? Ay tessurfeḍ kan ad d-uɣaleɣ ɣef yiwen n wawal tenniḍ-t-id, asirem i yekfan. Ur yekfi ara usirem, balak ilaq ad t-id-yini bnadem akken nniḍen. Asirem ur yekfi ara. D nekkni, mkul, c'est-à-dire, timsal-agi, yella l'individu, yella le collectif. C'est-à-dire, individuellement, yiwen ad yeɛyu, ad d-yas wayeḍ, akka i tleḥḥu. Asirem leɛmer iruḥ. Agdud leɛmer yuyes. Mazal-it yettnaɣ, mazal-it ad yennaɣ, u akken i d-nniɣ belli yella layas individuel, i yella ugar l'espoir collectif. Ulac layas. D ayagi kan bɣiɣ ad d-uɣaleɣ. Idlisen imezwura, alors, yella yiwen umezwaru qqareɣ-as Méandre. Ata. Méandre, akka i t-tettwalim akka. Ok. Ad d-iban ara. Ata. Ɣef wacu i d-yewwi umeslay? Wagi, qbel ad d-iniɣ ɣef wacu i d-ihedder, d acu i t-id-yewwi. Ça fait 2 ans akkagi, yebda-yi-d uqraḥ, l'hernie discale. L'hernie discale tewwi-d aqraḥ de nerf sciatique. Alors, pendant quelques mois, j'étais obligé, j'étais cloué au lit. Qqimeɣ, ur zmireɣ ad xedmeɣ, ur zmireɣ ad lḥuɣ, ur zmireɣ. Donc, voilà, ssebba-s d annect-en. Ufiɣ-d iman-iw, comme si zik tamedyazt tella di lmux. ufiɣ-d iman-iw, ayen akken i ttaruɣ, ttaruɣ-t akk s la rime, ttaruɣ-t akk seg uqraḥ-nni, seg uḍan-nni, les nuits blanches et tout ça, ufiɣ-d iman-iw ttaruɣ. Yiwwas akkagi, yiwen n umeddakel-iw, à 2 heures du matin, iṣuni-yi-d di tilifun. Iqqar-iyi: "A Ṛebbi, tura i walaɣ asefru-inek i d-terseḍ di Facebook", i k-iqqar, "Kkes-it, wagi ffer-it, wagi suffeɣ-it d taktabt." Yerẓa-yi-d aqerruy. À 2 heures du matin. Ya, seg wass-nni akka, sɛiɣ-t d lprojet, ulamma yeɛni tira-agi si zik tella-yi di lbal. I xedmeɣ-d wagi d amezwaru. Ufiɣ belli, testiɣ les maisons d'édition, akkagi, walaɣ, j'ai découvert un monde. Ufiɣ-d belli d lmuḥal kan akkagi yiwen i d-innulfan deg wass ar azekka-nni ad yaf amkan-is. Yuɣal xedmeɣ-ten-id compte d'auteur, ufiɣ-d ttawilat ijdiden llan tura. Amazon, il rend possible tout. Donc voilà, ssufɣeɣ-t-id d wagi d amezwaru. Sinna, yeffeɣ-d wagi. Ssufɣeɣ-d wagi, Kronos. Ah, Kronos, Kronos. Yuɣ lḥal d la suite umezwaru-agi. Amezwaru-agi ihedder-d ɣef l'exil, ɣef rrwaḥ, ɣef le voyage, amek armi bnadem yufa-d iman-is di tmurt n lɣerba. Wis sin-agi d akemmel. Amek armi lweqt yettɛeddi, amek i yettɛeddi ɣef yal amdan, amek mkul tamsalt, amek i d-tessebgan aɛeddi n lweqt-agi. Les traces i d-yeǧǧa akka. J'ai exploré un peu le sujet, à ma façon. Bien sûr, tella la poésie, tella la prose. Mbeɛd, comme nekkini ttaruɣ aṭas di temsalt-agi n politique, souvent d lecɣal-agi. Yuɣal, yusa-d wagi. Wagi isem-is Catapulte. C'est un peu les sujets-agi n politique irkelli, je les ai abordés s winat, s wudem n tmedyazt, u rniɣ-d kra n les textes daxel, u d acu s-irnan ccbaḥa, c'est les illustrations n Bellal Ṭaher. Ameddakel-iw ixeddem, yesɛa, ixeddem une exposition yakan di tmurt. Il est doué di temsalt-agi. Ixdem-iyi-d les illustrations, icebbeḥ-iyi-d taktabt. Franchement, yeɛṭih ṣṣeḥḥa. Yuɣal, rniɣ-d wagi. Wagi daɣen, zemreɣ ad k-d-iniɣ d nekk. Amek i giɣ di ddunit d yimdukal, akka i ttwaliɣ timsal ma yili ccɣel, lḥaǧa ma ur s-yezmir ara bnadem s sérieux, ad tt-iqabel s teḍsa. Donc, c'est un peu la satire, de l'absurde. J'aborde un peu de timsal politique, la société, amek nettwali lecɣal, mkul tamsalt. D acu, un regard décalé. Mačči am wakken i nennum. Deg yiwen n texte, ad k-d-fkeɣ tlata rebɛa n wudmawen n lḥaǧa, c'est-à-dire, mačči, ur d-qqareɣ ara mačči menwala akken, c'est-à-dire, kul yiwen amek i tt-yettwali, nekk jemɛeɣ-tent-id deg yiwen n texte. C'est un petit exercice de style. Ok. Voilà. Sinna, aneggaru-agi, amek i d-yusa? En fait, aneggaru, Révolution confisquée, zemreɣ ad k-d-iniɣ yella di lmux-iw si zik. D acu, yettrebbi, yettimɣur, yettewwa, yakan les textes-agi seg i t-id-ddmeɣ, c'est des textes xedmeɣ-ten-id di Facebook, à chaque occasion. Donc, ad tesmekti kan, Arab, mi d-tenniḍ akka, Arab, Ḥabib, amek i d-yeɣli gar wallen-iw, acku ttwaliɣ yettaru-d tawasin, ur teqqar ara yakk, meɛna sya ɣer da ma ṭilleɣ ɣer usebter-ines n Facebook, ttafeɣ yettak-d tawasin aṭas ay d iseggasen-aya ɣer deffir. Donc, ihi, weḥd-i kan, nniɣ-as a wi yufan, ad kent-id-yessufeɣ d adlis, atan yewweḍ uctaki wali. Mačči ala kečč, aṭas i yi-t-id-yennan daɣen. Ih, akka, yelḥa-d ubrid, mkul tamsalt, mkul contexte, ad d-aruɣ lḥaǧa, ad tt-ǧǧeɣ di ṭṭerf, teqqim, atan tpubliyi-d, u ccɣel-agi yettnerni, u même nekkini uɣaleɣ, amek ad d-iniɣ, iserreḥ ufus-iw. Iserreḥ ufus-iw, u amek ad d-iniɣ, daɣen tiktabin-agi mi tent-id-ssufɣeɣ, j'ai fait mes ailes, ma ad d-nini. Donc, dduklent-d. C'est ccɣel un puzzle. Les textes llan, ttawil yella, ddukklent, yewweḍ-d wass ideg la vision tuɣal beaucoup plus claire. Et puis tura le contexte n tmurt yeqqar-d belli ma ur d-tenniḍ ara tura, melmi ad d-tiniḍ? Akka i ttmeyyizeɣ. Donc les textes-nni irkelli jemɛeɣ-ten-id, rriɣ-ten-id de façon à ce que ddun di tektabt-nni. Et l'idée de fond tella, akken yebɣu yili, d aɛrab-nni i yesɛan 10 snin i mazal tura, ur ibeddel ara, d nekk. Surfet-iyi. Voilà, yewweḍ-d wass, ddukklent-d akk temsal, yeffeɣ-d wedlis. U le cheminement, ma ad t-iɣer bnadem, ad yefhem akk ayen akken i d-nɛac, au-delà de l'histoire. Nniɣ-d deg-s amek i ɛaceɣ nekkini, amek i analiziɣ timsal, amek armi mkul yiwet tconforti tayeḍ di leḥsab. Voilà. Et surtout, nekk ttafeɣ ayen akka d-nniɣ yella yakk ar medden. Yella yakk ar medden. Yiwen ad tafeḍ yesɛa takurt i d-yenna ara, yiwen ad tafeḍ yesɛa un bout, ur yessin ara amek ara s-ileqqem ayen nniḍen, mais d leḥwayeǧ yellan, ulac, mais le global, tḥulfuḍ belli ijmeɛ-d akk ayen akkenni i ɣ-ččuren ulawen, yenna-t-id d'une manière cohérente u temsetbaɛ. Ulac deg-s une interruption, s tiniḍ, ah, wa yeɣleḍ, ah, wa. Xaṭi, ma nenna-d lḥaǧa, c'est que vraiment tebna f lsas u voilà, c'est corroboré, quoi. Akka, atan ihi, yessefhamen-d acu i yessawḍen Aɛrab Ḥbib ad d-isuffeɣ adlis-agi, ihi ad nruḥ kan ɣur-s s telqayt, nezwar deg wawal. Kiki, nniɣ-d ahat yekfa usirem, mačči d nekk i t-id-yennan, meɛna ma twaliḍ akk Iqbayliyen qeccuc meccuc, ama d wigad i icudden ar tsertit, ama d wigad i icudden ɣer tasekla, d aggagen, les intellectuels, ruḥen akk ffɣen tamurt, ladɣa ilemẓiyen, netta k-yeqqar ala, mačči d asirem i iruḥen, mazal asirem ad d-yuɣal, ahat acu kan nwali s telqayt deg udlis-agi-ines. Dɣa, Aɛrab, acu d-turiḍ di tazwara, l'introduction n udlis-agi-inek, tenniḍ: "Ce livre est avant tout l'expression d'une opinion personnelle sur des sujets complexes et sensibles. Il est le fruit d'un demi-siècle de vie." Inek, n tudert-inek, d'observation, de déception, de combat et d'espoir toujours renaissant. Ma d-iniɣ inek, ça veut dire d ayen i twalaḍ s wallen-ik, tessufɣeḍ-t-id akk akka deg udlis-agi, truḥeḍ akkenni ar deffir s amezruy, tekka-d même iẓuran n teɣzent neɣ la crise-agi nettidir akka, la crise multidimensionnelle. A wi yufan ad d-tiniḍ iẓuran-is, ansi d-kkan, ansi d-tekka la crise-agi nettidir akka tura, akka i tt-id-teḥkiḍ deg udlis-agi-inek, Aɛrab. Ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ kan akka, lukan d lḥaǧa ad d-iniɣ yiwen, sin, tlata imeslayen, tili ur d-ttaruɣ ara taktabt. Multidimensionnel-agi teqqar-d belli, c'est-à-dire, deg wawal akka, oral, ma ad d-nini awal, tzemreḍ ad yeḥbes wawal, dɣa yekfa. Mi ma yili tira, ad teɣreḍ si tazwara ar taggara, d wamek ad d-répondi. C'est-à-dire, il ne sert à rien de faire des raccourcis di temsal am tigi. D acu? Ad d-nadder l'histoire, ad d-nadder belli la crise-agi deg i nettɛac akkagi, ur d-tusi ara weḥd-s kan akkagi. Llant les circonstances i t-id-yessawḍen, mačči yiwet, mačči snat, acu, mkul tamsalt d acu i tt-iǧǧan armi, ma yella ad ddmeɣ Aɛrab, ad yili d ambaddal n tektiwin, xaṭer llan kra qqaren belli tura aql-aɣ swaswa d tawinest neɣ d lqern aya, 1926, 2026, lqern aya i d-lul itri n Tefriqt Ugafa, neɣ l'étoile nord-africaine, ahat dinna d winna, d talalit n Lezzayer, kiki, akken i tt-bɣan imezwura-nneɣ, ad tili nord-africaine, ad tili ouverte, démocratique, tebna même ɣef tejmaɛt, akken i t-id-yenna Ɛmer, Imac Ɛmer, yebna-tt, tmuqul Lezzayer uzekka ad tili am tmurt n Leqbayel, amek i tella. Maca teffeɣ tirga mxalfa, llan d iɛewwiqen, tusa-d la crise berbère n 49 alamma d 80, 2001. D D acu i k-yeɛǧben deg udlis-agi-inek, d akken tjemɛeḍ akk les principales stations n tmurt, l'histoire-agi tatrart, moderne n tmurt n Lezzayer, i yeǧǧan aql-aɣ di tezɣent-agi, di la crise-agi. D acu i k-bɣiɣ ad t-id-teḥkuḍ i wid k-id-yettwalin, u as-nniɣ, ilaq ad teɣrem adlis-agi, ilaq ad teɣrem absolument, mačči keččini kan taḥawact akka s umata. Exactement, d annect-agi i d-tenniḍ. Aql-aɣ tura neqqar ɣef l'étoile nord-africaine. D nettat i, amek ad d-nini, nezmer ad tt-neklasi d nettat i l'erreur originelle. Ma yella d ahid d-nini, sans que ça soit, bla ma yella la légèreté-nni si nennum nettwali-t neɣ neqqar-it, nettwali-t akka di Facebook légèrement, yiwen, l'étoile nord-africaine, ben, c'est contestable parce que yella un historien yura-d akkagi, alors que tella une psychologie, le contexte n wass-nni, il faut ad nuɣal ɣur-s, ilaq ad nemmekti belli quelque chose de contemporain, d'ailleurs, ddreɣ-t-id di tektabt-nni. Ass-nni, illa Lxeṭṭabi isker-d tanekra n Rrif akken ad yessufeɣ amnekcam. Ad tesmekti kan kra iseggasen qbel, 1921, Ɛebdelkrim Xeḍḍafi, newwi-d ameslay yid-s akked Lamara, yesnulfa-d tagduda n Rrif, la République du Rif. Quelques années après, yexleq l'étoile nord-africaine, hein. Donc, d'après toi, c'est lié les deux événements, hein, ils sont liés, neɣ akka? Ɣas ur cudden ara akkagi historiquement, mais il y a une psychologie derrière. C'est-à-dire, Lxeṭṭabi asmi s-yenna la République arabe du Rif. Yella wawal-agi, yenna-t-id, mais Donc, yenna-d awal-agi, tu confirmes la République arabe du Rif? Ɣriɣ-t nekkini, yenna-t-id. Yella wawal-agi. Après, yezmer lḥal, teẓriḍ, les réseaux sociaux et tout ça. Mais l'essentiel, ɣas ur t-id-yenni ara, mačči d lḥaǧa ifan, ad ntekki mliḥ, mliḥ. Mačči d wagi d le sujet. Le sujet, c'est que le contexte n wass-nni, n'importe qui, di tmurt n Leqbayel neɣ di Rrif, yettcuddu amennuɣ-nni-ines mgal amnekcam amasiḥi neɣ européen, occidental, yettcuddu iman-is ar tineslemt. U du coup, ar taɛrabt. Le contexte n wass-nni, bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli ulac tiyita deg-sen. Parce que c'est une manière de se renforcer, de faire des alliances. U annect-agi icudd daɣen, cuddeɣ-t ar la Kabylie, mi texṣer mgal amnekcam aṛumi, d Faḍma n Sumer neɣ d Aḥeddad neɣ d Meqqrani, c'est un traumatisme. C'est un traumatisme premier, ma yella ad as-nsemmi. Yeqqim, la Kabylie teqqim ɣef le traumatisme. Les animateurs de l'étoile nord-africaine en majorité, on peut pas, c'est-à-dire, ur nezmir ara ad nekkes fell-asen la psychologie-nni, taẓayt la psychologie-nni. Donc, se revendiquer arabe lweqt-nni, c'était une manière de se renforcer. Ass-nni ur d-tennulfa la En fait, c'était une manière de chercher des alliances, izemren ad ḥarben mgal umnekcam afransis. Voilà, c'est akka. C'est des alliances u ccɣel-nni, nitni di nniya-nsen. Ur nwan ara belli l'arabisme-agi, c'est allait devenir ce qu'il allait devenir. Voilà. Ulamma yeɛni nekk di tedwilt-agi ur bɣiɣ ara ad d-mmeslayeɣ ɣef ccɣel-agi, bɣiɣ kan ad d-ɛeddiɣ. Xaṭer bnadem ilaq ad t-iɣer, ma yella s wawal, nniɣ-ak, yeshel, tu peux tout de suite, ah, wa xaṭi. Mais ma yella tira, tu te donnes le temps d'aller jusqu'au bout. Parce que le message ur iḥbis ara deg yiwet n l'information. Et voilà, daɣen yella un témoignage, Rachid Yahia, ideg i d-yenna f yiman-is, yenna-yak nekkini, j'étais pour l'Algérie arabe au départ. Yenna-t-id BRTV, wagi walaɣ-t récemment. Yenna-t-id akkagi. Donc, il y avait pas de mal, il y avait pas de faute, c'était le contexte qui dictait ça. C'était stratégique, peut-être pour certains tactique, mais c'était ça. Avant que l'arabisme devienne ce qu'il est devenu, voilà. Mais arabe, daɣen, Maître Ali Yahia Abdennour, tuddreḍ Rachid Ali Yahia Abdennour, gma-s Abdennour, i t-id-neɛreḍ dagi en 2014, ixdem kra isaragen ama di Montréal, ama dagi di Gatineau. Iḥka-d contexte-nni 1926, iruḥ am akken, iruḥ avec tout le parcours militant-ines, yekka-d akk si les mouvements, Deuxième Guerre mondiale, yettekka di la guerre de libération n Lezzayer, yettekka akked Boumediene, yekcem les droits de l'homme, il était avocat des berbéristes et des islamistes, akken nessen fell-as. La conclusion i d-yefka dagi, mi yexdem asarag-ines akka di Ottawa-Gatineau, tettwalim di TQ5 ma tebɣam ad tnadim fell-as. Iruḥ am akken idemmer, yenna-k, 1926, l'étoile africaine d Leqbayel, ma xedmen lɣelṭa, imezwura fkan-tt i Messali Lḥaǧ, Messali Lḥaǧ, idéologiquement, iqleb-itt akk, yerra-tt d tiɛuṛṛebt, d tineslemt, alors netta s yiman-is, yenna-k s yiman-is, il n'était pas orienté islamiste neɣ arabiste, c'était un communiste, anarchiste, am netta am tmeṭṭut-is, ameɛna sxedmen-t waqila les orientaux, rran-t-id arabo-islamiste, d winna l'origine du mal, yenna-d, la nouvelle génération que nous sommes, i Leqbayel, ur d-iqqar Yeḥya Ɛebdennur, dorénavant, ma tesɛam une opportunité, ad tesɛam le pouvoir gar ifassen-nwen, ur tt-ttakket ara i wiyaḍ, ǧǧet kan iman-nwen. Netta ar taggara-nni ma iwak indem ɣef aṭas les positionnements-nni-ines, iwala belli quelque part yečča si lḥeqq la Kabylie, oui, bah, acu ad d-nini, akka. Neqqar-itt-id d aɛwessu, neɣ c'est une malédiction n Leqbayel, quoi. Ɣef wacu i d-nniɣ akka, bɣiɣ ad cuddeɣ par rapport à ayen i turiḍ. Tenniḍ belli keččini, tu as eu le courage quand même de situer l'origine du mal, nneɣ, akka, c'est l'arabo-islamisme. Ɣas ulamma le mot-agi arabo-islamisme, yestewḥac, ttaggaden-t même Iṛumyen, ha? Ma d-thedreḍ arabu, ad iǧǧal wemdan, tu es raciste, islamisme, tu es islamophobe, mais keččini, tu l'assumes avec des arguments qui sont, d acu i k-iɛeǧben deg udlis-agi-inek, sami-aɣ-d annect-agi, Yeɛrab. Tura, l'arabo-islamisme, akka d-tenniḍ, le terme-agi, il peut faire tiquer, surtout dagi di tmurt n Fransa, mais nekkni neqqar-it-id presque machinalement, sans se rendre compte que les paradigmes mxallafen gar tmurt n Lezzayer, dagi, même dinna. Imeslayen, ça, c'est un sujet très important. Imeslayen ur sɛan ara le même sens. Donc, il faut les définir à chaque fois. Mais comme awal i t-iferrun d awal, keččini, tu l'as su dans le sens idéologique de la chose, mačči au sens racisme neɣ lḥaǧa. Nebɣa neɣ ur nebɣi ara, adabu azzayri yebda ɣef tidéologit tiɛuṛṛebt tineslemt, anda la diversité ur tesɛi ara amkan, ama sur le plan linguistique, sur le plan confessionnel, alors que la société n zik, on était multiconfessionnel, multi, neɣ akka a Yeɛrab? Akka i yella lḥal. Et ce qui est important di le concept-agi, c'est que bnadem, non seulement ad t-id-issefhem i yiman-is, parce que neẓra d acu nebɣa ad d-nini yes, mais ad d-nini i uxṣim belli nefhem-ik. C'est pas une énigme. Neẓra de quoi il s'agit. C'est-à-dire, la sournoiserie qui caractérise ixṣimen-nneɣ, elle vient de là. Mais quand tu lui montres belli nefhem amek i tleḥḥuḍ, tantôt c'est l'arabisme, tantôt c'est l'islamisme. Donc, ufan-d iman-nsen, à un certain moment, il fallait jouer sur les deux tableaux. Ḥna nettlɛab sur les deux tableaux. Et l'histoire est là. D'ailleurs, j'ai retracé les religions monothéistes, amek armi influencent l'évolution politique di ddunit, amek la politique daɣen tinfluence les religions monothéistes, u amek nekkni di l'Afrique du Nord, le cheminement historique yessaweḍ-d à la jonction-agi, l'arabo-islamisme, i d-innulfan, nini les années 70, 80, 90, avec la fin tragique des années 90. Deg udlis-agi-inek, terriḍ tajmilt i tmurt n Yiqbayliyen, tenniḍ-d dakken ce livre parle de la Kabylie, mais il parle aussi à travers elle de ce que l'Afrique du Nord tout entière pourrait être si elle se réconciliait avec son histoire réelle. Auparavant, tenniḍ-d, l'Afrique du Nord berbère entretient avec la civilisation méditerranéenne antique une filiation réelle et profonde malgré les altérations que les siècles ont charriées. Et c'est là où, le village kabyle, dans son organisation collective, dans sa pratique de la délibération, dans ce rapport à l'autorité, à la parole partagée, porte des traces de cette continuité que l'on ne trouve plus guère ailleurs qu'en archéologie. A wi yufan ad ternuḍ ugar ɣef annect-agi, Yaɛrab. Ih, tura, taddart n Leqbayel, nnan-d fell-as, ttnan-d fell-as, d amedya, d amedya i ddunit merra. D acu, ur ɣ-d-walan ara, même nekkni ur nwala ara iman-nneɣ. La démocratie-agi i ttzuxxun di l'Occident, yella wanda i ten-nezwar s waṭas, waṭas, waṭas. C'est-à-dire, yella wayen ara lemden si taddart n Leqbayel. D acu, d ṣṣeḥ, taddart n Leqbayel, elle a toujours été sous occupation. Donc, teqqim mini-État. Tagduda tamecṭuḥt kan i teqqim, mais tagduda. Et tessen la démocratie qbel ad tt-issinen di l'Occident. Donc, c'est une leçon i wigad i yebɣan ad lemden. Et taddart n Leqbayel daɣen d amedya u la résistance. La résistance. La résistance-nni-ines, sur tous les plans, d amnekcam, neɣ d l'idéologie, neɣ, elle a toujours su, ayen ur tettabsorbi ara, ad tadapti, akken ad as-d-tezgi, ad tawi. Ass-nni, neɣ azekka-nni. U taddart n Leqbayel, di la résistance-nni-ines, tella di zzman n Ṛṛuman, tella di zzman l'Égypte antique. Donc, nitni ruḥen, nekkni mazal. Mazal taddart n Leqbayel. Et le pouvoir, ma yella d-inin akkagi, yeẓra ccɣel-agi. C'est pour ça, deg mi d-tuddreḍ xellu n tudrin n Leqbayel, ḥsab-is ixdem-it. Donc, ilaq ad nemyeɛqal gar-aneɣ, ilaq ad neɛqel axṣim, ilaq ad neɛqel aɛdaw. Donc, lsas-nneɣ d taddart. Ma bɣan nneɣ, ma bɣan nerr f yiman-nneɣ, ilaq ad nerr taddart ad teṭṭef amkan-is. Tura ad nuɣal ayen yellan d amiran, l'actualité, Mass Ḥbib. Wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ amek i tettwaliḍ timsal, tura atan Iqbayliyen bḍan am ibawen ɣef lluḥ. Atan aql-aɣ akk di lɣerba i nella, ama d win iḥemmlen Lezzayer, ama d win ibɣan ad iṭixer si Lezzayer. Azekka ahat mačči d ayen yessefraḥen, nebɣa ad sleɣ s wawal-nni keččini, mi tenniḍ yella usirem, amek ad yili usirem-agi tura? Dagi d ccɣel ɣezzif. I tura, yella wanda on est critiquable. Yella wanda ilaq ad nezzem akk iman-nneɣ, ad nwali amek armi newweḍ ar tigi. Ma yella ad nuɣal anda necceḍ, anda llant tuccḍiwin, ma nudder-itent-id, i wakken azekka ur nettuɣal ara ar leɣlaḍ-nni. C'est tout. Wama, il n'est pas question nmiwat n wagar-nneɣ, neɣ ad nemḍur. D acu, tidet, ilaq ad tt-id-yini bnadem. Ilaq ad s-nsel. Gar-aneɣ d yiman-nneɣ, ilaq ad yili wawal. Ur cukkeɣ ara illa kra leslak ara yilin di Faruq. D lmuḥal. I nekkni i ɣ-iferqen, c'est au-delà deg umxallaf n leryuy, c'est que ur nebɣi ara ad neddukel tura. Akka i tt-fehmeɣ, ur nebɣi ara réellement. Parce que ur frizent ara temsal mliḥ. Ur tt-nefri ara d acu nebɣa. Lemmer ad nemmeslay akked yiman-nneɣ, kul yiwen weḥd-s, d acu nebɣa vraiment, ad naf belli ur tt-nefri ara. Mazal ur neẓri ara d acu nebɣa. La cause-nneɣ d acu-tt, réellement. Donc, les éclairages-agi, nekk di tektabt, j'ai touché à, mačči kan s yiwet n tama i d-muqleɣ problème-agi-nneɣ, muqleɣ-t-id seg waṭas n tamiwin. Donc, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ c'est un problème économique, neɣ identitaire akken i s-semman kra, neɣ junte militaire, neɣ la dictature, neɣ c'est un tout i d-idduklen. Donc, ma yella mkul yiwen icebba-yas Rebbi la cause, tinna i f i la yettnaɣ, alors que mačči d tinna i f i la nettnaɣ irkelli, d ayagi i ɣ-iǧǧan nettemxalaf di les options. C'est-à-dire, il est important d'éclairer. D acu nebɣa? On se pose cette question. D acu nebɣa? U atan wayen i ɣ-d-issawḍen ar dagi, amek tura ad s-nruḥ i wakken ad d-naf les solutions wayen, nekkni, il y a pas de solution di Faruq. Ça, c'est une base. Il y a pas. Mbeɛd, est-ce que ad tt-ncudd ar lɛibad? Saɛid Saɛdi, Ferḥat. Mačči d lɛibad i d aɣbel. Nekkni aɣbel-nneɣ d la société. Akter n wayen d lɛibad. D'ailleurs, ma tmuqleḍ, yella wanda les égos-agi ḍurren, xedmen ayen, des fois akter n wayen i yexdem deg-neɣ udabu. Ok, akka tenniḍ-d d akken ahat aɣbel deg-neɣ i yella, acku mazal ur neẓri ara acu nebɣa, i wakken ahat ad nizmir ad d-nsukkes iman-nneɣ si tezɣent-agi di tella. Iqbayliyen ilaq ad nsemma fell socle commun. Socle commun, ahat izmer ad nsem fell-as, ad yili le meilleur compromis gar wigad ibɣan ad teqqim tmurt n Leqbayel di Lezzayer, wigad ibɣan ad teffeɣ, i wakken ahat ad msefhamen ɣef wayen imu neqqar la souveraineté. Xaṭer mazal Iqbayliyen mazal ur fhimen ara la notion de souveraineté. Nezmer ad neqqim di Lezzayer, ma yella nesɛa la souveraineté iman-nneɣ, am Lkibek dagi di Lkanada, am Lkatalun di Lispan, la Suisse, annect n tmurt n Leqbayel d tamecṭuḥt, ma nettat s yiman-is c'est une fédération. Llan aṭas les langues, llan aṭas, nitni, llan leɛruc-nsen, qqaren-asen les cantons. A wi yufan Iqbayliyen ad fehmen socle commun-agi, i s nezmer ad nruḥ ɣer la souveraineté zdaxel n tmurt n Lezzayer, ma akken yebɣu yili, ilaq ad tt-fehmen. Acu twalaḍ di tmuɣlemt-agi, Aɣar? Ih, tura tamuɣlemt-agi nezmer ad tt-nesɛu syagi, si l'Europe neɣ si Kanada, nezmer ad tt-nesɛu. Si Fransa iwɛer, din i qwan Leqbayel, ma nnan Leqbayel n Fransa, ma déjà ur ttfhimen ara mliḥ akken i s-nefhem nekkni dagi di Kanada, neɣ wigad yettidiren di l'Espagne, gar tamurt akken i ttvoyajiɣ aṭas, Iqbayliyen yettidiren di l'Espagne, Iqbayliyen yettidiren di la Suisse, Iqbayliyen yettidiren di Kanada, fehmen mliḥ la notion de souveraineté, wala Iqbayliyen yettidiren di Fransa, mazal ṭṭfen di jacobinisme français-nni, ǧǧan kan, ilaq ad yili un seul pays, d acu i yeǧǧan ahat la communication gar-aneɣ tewɛer. Akka. D'ailleurs, c'est un sujet, ddreɣ-t-id di tektabt, hedreɣ-d fell-as. Amek, c'est-à-dire, l'idéologie-agi arabo-islamiste i yettrebbi le pouvoir algérien, i yesɛa les ramifications-ines dagi. Donc, tamsalt-agi d tidet, c'est-à-dire, tella une influence certaine. Dagi, pouvoir algérien yesɛa l'influence. Yesɛa, yefka iẓuran, quoi. Iẓuran. Bac ad d-uɣaleɣ ɣer temsalt-agi n la souveraineté, oui, c'est-à-dire, non seulement ilaq ad tt-id-yadder bnadem, ilaq ad tt-id-yessefhem akter n wakkagi. Parce que l'idéologie-agi arabo-islamiste, qqareɣ deg yiwen n wawal, l'islamisme n'explique pas tout, l'arabisme n'explique pas tout, mais l'arabo-islamisme, si. Tamurt n Leqbayel i d-ikkren di le cadre, le système-inna algérien, ur tezmer ara ad tili, c'est-à-dire, ad yili lmux-is akter n wannect i yettwalin tura. Ma ad teffɣeḍ, ad twaliḍ si berra, tu vois autre chose. Di tmurt, il y a un endoctrinement ambiant. Tilivizyu si lǧiha, lǧameɛ si lǧiha, lakul si lǧiha, rnu-yas tura l'arabisation-agi, mačči l'arabisation, la défrancisation. Tura yuɣal, à partir d'une certaine génération, tafransist ur tt-fehmen ara. Et nekkni la génération, à partir l'âge-inu, uɣalen ur qqaren ara s tefransist, dayen. Et c'est la génération n wigad yugaren s tefransist i ttarun, surtout wigad-nneɣ, les démocrates. S tefransist i ttarun. Donc, le pouvoir, il a réussi cette coupure. Et donc, la Kabylie, elle souffre de cet isolement. Et, c'est-à-dire, non seulement ixeddim ɣef la socialisation, le projet, tout ça n'a pas été entrepris. Ma ad d-nini si 2001 tura, ulac aṭas n leqdic, c'est timide. Donc, le projet n'a pas été socialisé, n'a pas été, malgré que lɣaci était demandeur, projet de souveraineté, d'autonomie, surtout un certain temps, c'était c'est une option presque acquise. C'est juste que, voilà, les conditions ulac-itent, u nekkni ur nefki ara iman-nneɣ aṭas les chances, franchement, je le pense. Mais sinon, akka ad t-id-iniɣ, dɣa leɛwam-agi ineggura. Ah, mi d-tenniḍ les conditions n'étaient pas malheureusement réunies, mais contraire, nekkini zgiɣ qqareɣ-t-id, les émissions, mais xedmeɣ souvent des émissions par rapport, pour expliquer le modèle d'organisation politique i ilaqen i tmurt n Leqbayel zdaxel n Lezzayer. Qqareɣ belli on a raté le coche en 80. Keččini tettmeslayeḍ ɣef 80, tefkiḍ-as azal aṭas deg udlis-agi-inek. Ad s-d-awdeɣ tura ad tt-id-twalim. Ayt Ḥmed, di 80, swaswa, juste quelques mois, neɣ quelques semaines après le déclenchement des événements Printemps berbère en 80 di Tizi Ouzou. Et Chidina, walit-tt-id ad nuɣal ɣur-wen. On évacue les journalistes de la Kabylie, les témoins gênants, on téléguide des éditoriaux. Monsieur Aït Ahmed, est-ce que vous pouvez me répondre quand même ? Est-ce que derrière cette revendication, il y a un but politique d'autonomie ? Il est certain que la revendication culturelle en Kabylie s'inscrit dans l'ensemble des revendications sociales, politiques et culturelles de l'Algérie. Il n'y a jamais eu de revendication spécifique à la Kabylie. Si nous avons dénoncé le jacobinisme, la surbureaucratisation, c'est parce que nous considérions que le droit à l'autodétermination ne peut se réaliser sans une décentralisation, sans la possibilité pour les populations concernées d'édifier elles-mêmes les institutions culturelles, politiques et économiques de leur pays. Donc des revendications sociales uniquement, sociales et politiques, mais vous ne souhaitez pas un jour avoir plus d'autonomie, avoir, disons, un parlement kabyle ? Vous savez, cela fait plus de 2 ans que nous faisons un travail de conscientisation en Algérie, ou précisément face à un univers de mythes, de slogans, je dirais, de tartufferie, qui a récupéré tous nos mots d'ordre et tous les mots d'ordre socialistes et révolutionnaires. Nous avons opposé les mots d'ordre d'autonomie personnelle, c'est-à-dire autonomie individuelle, droit de sûreté, dignité, respect de la personne humaine, autonomie locale, ce qui veut dire que le développement, nous, nous le concevons à partir de la base, autonomie régionale. Parce que si nous sommes pour le régionalisme positif et démocratique, pour ramener le pouvoir au niveau populaire, nous dénonçons les régionalismes dont les appareils d'État sont devenus de véritables citadelles. Monsieur Aït, le gouvernement algérien vous accuse d'être manipulé par l'étranger. Écoutez, ce sorte d'accusations, n'est-ce pas, elles sont banalisées par Pol Pot, par Amin Dada, par Pinochet, et je dirais par Babrak, et qu'elles font partie de la pathologie du sous-développement politique. Comment vivez-vous ? Le problème est là, comment nier l'existence d'une population berbère ? On l'a évacuée de la charte de droit divin, la charte dite nationale, n'est-ce pas ? Comment nier l'existence d'une culture ? Twalam d acu i d-yenna Ayt Ḥmed, yenna-k dakken pourquoi pas l'autonomie de la Kabylie pratiquement. A wi yufan netta iɛac di la Suisse, iwala annect-agi. A wi yufan Ayt Ḥmed ikemmel, c'est parmi les erreurs qu'on lui reproche tura, hein. Ikemmel kan di l'idée-nni, tili kan ur d-nettaweḍ ara les idées-agi de séparation de trucs, ahat on a raté le coche imiren, c'est 80, c'était le moment pour pousser vers ça. Neqqim kan di la culture, di le folklore, di les slogans, la laïcité, ceci, ça. C'est le modèle d'organisation politique i ilaqen i tmurt n Yiqbayliyen, zdaxel n tmurt n Lezzayer, ahat izemren ad iṣubin. Maca tura truḥ am akken Lezzayer tura atan tuqa, tamurt n Leqbayel tuqa, u nuqa di sin, ur neẓri ara amek ad tili twafeɣ. Acu twalaḍ di tmuɣli am tagi, a Aɛrab? Yella wawal-agi, Ayt Ḥmed, mačči ines, llan deffir-s wigad i d-ibeddden ɣef l'idée-nni. Ma tnudaḍ ad tafeḍ. La régionalisation. Et le problème, c'est que ipartiyen-nneɣ, souvent, ttadren-tt-id timidement, et souvent, c'est par populisme. Nella akk deg ipartiyen, mačči d aɣbel, c'est-à-dire, lpulitik tagi. Yella cwiya lpopulisme deg-s. Même le RCD après, Iwet yes, ad d-nini akka. Mais c'était timide. C'est-à-dire, s ukakru. S ukakru. Tuɛer temsalt-agi. Netta ur s-ibdid ara bnadem di la Kabylie ixeddim akken ad iqenneɛ wigad teɛna temsalt, mačči le pouvoir ara k-d-ifken ccɣel am wagi. D ccɣel ileḥḥun di la base. Et malheureusement, nekkni, lweqt yettazzal, nekkni nettɣimi deg usirem. Lweqt yettazzal, belli tuddreḍ-d la régionalisation de l'RCD, isemma-yas waqila l'État régionalisé unitaire, neɣ l'unité unitaire régionalisée, mais teqqar toujours s ukukru. Iwacu ilaq ad yili ukukru-yagi? Il faut assumer. C'est pour ça que oui, ilaq ad tekker une nouvelle génération, ahat nekkni ay yilin le relais, i wakken ad nessiweḍ Iqbayliyen ad amnen s la souveraineté-agi am ddin. Ilaq, c'est très important, bac akken ad nessemneɛ la langue-nneɣ, l'âme-nneɣ, les valeurs-nneɣ zdaxel n tmurt. C'est pas interdit de rester dans une entité am Lezzayer. Il y a pas de problème. Mais ma ur tesɛiḍ ara la souveraineté, akka i t-id-tenniḍ, awal-nni tekkiḍ deg-s, lakul ad k-ittɛerrib. Lǧameɛ ad k-ittɛerrib, les médias ad k-ttɛerriben, l'administration à travers les walis, les chefs d'arène ad k-ttɛerriben. Ar nnger ad netteddu ma la neqqim akken. C'est pour ça tura Leqbayel ad sen-yekkes ukukru i k-id-tenniḍ akka, akukru yellan di Ḥusin Ayt Ḥmed ur d-yennan ara belli ilaq, il aurait dû continuer sur la voie de l'autonomie, neɣ avec le RCD, s ukukru d-iḍegger l'idée l'État régionalisé. Et encore, l'État régionalisé, il faut se contenter uniquement de gérer la wilaya n Tizi Ouzou, Bgayet, un stade minimum au lieu d'y aller vers le fond des choses, c'est-à-dire un gouvernement de Kabylie, un parlement de Kabylie, un système éducatif kabyle, un système judiciaire kabyle, exactement comme le Québec au Canada. Et iselḥay timsal la police iman-is s tefransist, timsal l'éducation s tefrumit, zdaxel un nuage meqqren, les anglophones, iselḥay kullec s lefransi. Donc, icba-yaɣ Rebbi la nouvelle orientation i iṣeḥḥan uzekka, ay yeǧǧen Iqbayliyen ad msefhamen si le socle commun-agi de la souveraineté, ɣas ad neqqim di Lezzayer. Acu twalaḍ deg wanect-agi, a Araf? Ih, tura, akka d-tenniḍ, ilaq aṭas n leḥwayeǧ i ilaqen. D acu, il faut pas oublier les contraintes. Nniɣ-ak le poids, l'endoctrinement, lɣaci n tmurt n Leqbayel tura, ça pèse lourd. Ur yeshil ara ad s-tesfehmeḍ ayen akka d-qqareḍ kečč ilaq, parce que twalaḍ autre chose. Twalaḍ timura nniḍen amek qeɛdent iman-nsent. Ad as-thedreḍ i yiwen i yellan di la Kabylie, c'est vrai, llan les médias alternatifs, llan l'internet, mais profondément, ur yefhim ara tamsalt amek tella. Ccɣel-agi ur t-nexdim ara suffisamment. U d ccɣel. Di tira-agi-inu, yella ccɣel-agi, ssarmeɣ ad yaweḍ le message akkagi. Ad fehmen lɣaci belli axemmem, il y a un complexe, nniɣ-ak mi ipartiyen, timidement i ttdifandin, parce que ugaden ad s-inin, ah, vous êtes régionaliste. Alors que ẓran ilaq ad d-banen des partis nationaux. Ilaq ad d-banen belli llan akk votin fell-asen akk di les wilayas, ilaq ad d-banen. Donc c'est un complexe. Dès que un parti am le RCD kini régionalisation, winna amek i kini, le FFS, amek i kini, l'État unitaire régionalisé. C'est une formule plus... Ah, modulable, régionalisme modulable. Winna le RCD, Ayt Ḥmed, ccɣel régionalisme positif, yettsemma régionalisme positif, هذاك يا Rebbi. C'était ça. Voilà, les mots, mais encore une fois, on a au vrai détail. Parce qu'il y a un complexe. Hein? Il y a un complexe. Un complexe, c'est-à-dire, ilaq ara d-baneɣ belli régionaliste nekkini. Parce que réellement, il y a une psychologie derrière. C'est une psychologie. C'est-à-dire, réellement, les Algériens en général, en dehors de la Kabylie, je pense, hein, wehmen amek la Kabylie ur teḍlib ara l'indépendance juste après 62. Ad wehmen, réellement, hein, c'est une psychologie. Nekkni xaṭi, c'est l'inverse. Ah, wa xaṭi, non, ilaq ara nefraq, tamurt yiwet, yella le complexe-agi. Alors que je défends pas une idée. Je défends pas une idée. Moi, je raconte, amek ara k-d-iniɣ, ayen i tt-iǧǧan, ayen i yeǧǧan tamurt n Lezzayer ur tezmir ara i tmurt n Leqbayel, Ur tamurt n Leqbayel ur tezmir ara ad tegmu di tmurt n Lezzayer. Ça, c'est certain. Mbeɛd amek, ça, c'est autre chose. Ur newwiḍ ara ɣur-s, c'est-à-dire, lukan ad neggez direct, ad k-d-iniɣ ilaq, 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 neɣleḍ. Mais ẓriɣ une chose. Amek i tebna Lezzayer actuellement, impossible ad taf iman-is la Kabylie. Donc, soit ad kksen la Kabylie, ad tfasin, c'est en voie, tura xlunt tudrin, bien sûr, di tektabt llan les détails, llant les techniques i ssexdamen, amek, si tmes ar wayen nniḍen, llan des techniques. Ma tent-id-tjemɛeḍ ar kulli, tu découvres le cheminement de la stratégie. Tella. Tella. Donc, nekkni, ma yella da nqabel, mačči s les raccourcis. Ah oui, ilaq l'indépendance, ilaq l'autonomie, ilaq. Déjà, on n'arrive pas à les définir clairement. Mbeɛd, tella tagi daɣen, ad nruḥ syagi si l'Europe neɣ si Canada, ad nesɛa les schémas déjà présents, nettwali-ten, ad ten-id-nprésenter i Leqbayel am wakken walan la même chose. Xaṭi, il faut savoir les contextes d wagi. Il y a di lweqt, il y a di la géographie. C'est important. Akka, akka. Tenniḍ-d ɣef les techniques, sɣem-ten-id deg udlis-agi-inek, d acu kan. Ad nsuter wid akka d-walan tadwilt-agi, i wakken ad ruḥen ad ɣren s telqayt adlis-agi, akka i t-id-twalim akka, Révolution confisquée, focus sur le mal algérien, traumatisme kabyle et les voies de sortie. Ur ẓriɣ ma yella wayen i tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ, Mass Ḥbib, ur k-id-steqsaɣ ara fell-as. Nekk ad d-iniɣ tanemmirt kan ɣef tedwilt-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, s lferḥ d ameqqran. Mazal ad nuɣal, Mass Ḥbib, ma yella-d umaynut sya ɣer zdat, ihi. Mazal lxir ar zdat. Akka. Ma d kenwi, kennemti d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.